Moika ase omochie obosongo rituko ria rero nigo ababwatani b'ekiombe keria ki'abana bodaboda ase ekaunti ya Kisii nigo bakora egekaro kia bene kegima na ekiombe gi'okoonia chipigipigi kia watu neye iga magega ye chinguma gotara ase chinsemo ao buna ng'a nigo ekiombe ekio gekobakuruma nabo egokobarianania ensemo y'abasae chipigipigi chiabo korende bono nigo besokia na gotugutera are chinguma echio na koenekia Gochia ase amatuko aria bosio mbache gokora egasi nabarebe abana bodaboda ase ekaunti ya Kisii, chingaki omoriki oito Isaiah Mobekerana na gotwariganera oroboti rokobwatia. Kobwatekana amo ne chinkuma chi'abachigotara ase emetandao buna ekambuni ya Watu Credit eyekorwa chipigipigi chi'echironi gochia ase abarundi ba boda boda, egento ekio nigo kiareta esusobe entindi gochia ase abana boda boda, eki kiairera ekambani eyio naboigo amo nabana boda boda Gotwara omosangererekano omonene ekero gokwanera obotutukanu obwo bobwatete ekambuni eyio, egento nonye naboigo abana boda boda konya boboereire ogosiria enibo yabo. Haya mambo ambayo yanatembea kwamba tumefunga maduka zetu ni uongo. Ningependa kusema la hasha, kama kampuni tuko kwa biashara. Kija katika upande wa logbooks, number plates bado tunazi issue out jinsi ambavyo tumekuwa tukiwahimiza wateja wetu kwamba pale ambapo uko na pikipiki ya mkopo lazima uchukue logbook ama number plate yako. Igo kobarora gwe chinkuma ng'a abakori emeremo b'ekambuni eyio nigo bakobwaterana amo nabaibi koura abana boda boda chipigipigi. Ekambuni eyio nigo yabekire eteneni emeroberi yonsi yabekire egere gotanga oboibi obwo. Hakuna uh, ripoti ambayo sisi kama kampuni ya Watu Credit tumeweza tukasema kwamba tunahusikana nayo katika wizi wa pikipiki, na kama kuna pikipiki ambazo zimeweza kupotea huwa tunafuatilia kwa ratiba fulani na viongozi wa stages uh, wakihusika na yule mteja ambaye huenda pikipiki yake ilipotea. Ase ensemo y'abarundi abwo nigo baboririe ekambuni eyio kobeka onsi tenene naboigo koeneki buna Ngokonya bare gotanga oboibi obwo ase nonya naboigo baganirie amarieta y'abanto baria bonsi babutetwe korwa ase ekambuni eyio, egento bono keratange oboibi bwe chipigipigi korwa ase baria bagochirundia. Abanto baria bonsi pi babutetwe egasi, ntotaete elist yabo, ne chinamba chiabo chi'esimi, tochitware, naende motoe baria bare egasi bono. Banto bande bonsi bakorekana eground batagete igoro ye chipigipigi chia watu, monto tabaise gocha iga omochairman bwe estage atamanyeti, omochairman bwe ward atamanyeti, na omochairman korwa epresident yaito atamanyeti nere okorwa eorder. Abarundi abwo nonya naboigo nigo batabisa keria bagweterana mono korwa ase abanyanyimbo, egento batebire buna abanyanyimbo nigo bakobaunereria, na ase bono basabire abanyanyimbo abwo gwesokia maiso marore na goteba buna ninki bakunia abarundia. We need good communication korwa ase intwe buna abarai be chipigipigi mpaka ase abagendi baito mpaka ase abasigari baito baria batorendete within a county. Ekero omorai agotenena gokwanera omosigari ba understandani boka abanyene. Give us ample time buna security. Igo na request korwa ase president yaito William Samoei Ruto. Bosongo teri buya. Ase ensemo yaye omopresident bw'abarundi abwo ase ekaunti ya Kisii Nigo asabire abarundi gwetanga korwa ase abana b'esukuru, naende mono chingaki echi abana bare ase omotimoko omotambe, egento atebire buna abana abange nigo barorekanire bagoonchokanana ase chinchera egento bono keraretere abarundi abwo amatemu amakong'u. Abarundi baito bonsi pi be chipigipigi tobase gochiushisa gotoka na ng'a nobwate oboamate na omwana bw'esukuru. Omwana ogotoka obwate epigipigi kare omwana bw'esukuru, pigipigi eyio iga egotenenigwa mpaka chisukuru chiaigoirwe. Ase ensemo yende omopresident oyio nigo aborire abana boda boda ebiombe biria bionsi bikobwatia amang'ana ay'oborundi bwe chipigipigi naboigo amo nabanyanyimbo kobwaterana boikeranu naboigo gotanga oboibi bwe chipigipigi naboigo ogoitwa kw'abarundi be chipigipigi egento bono kiabeire gekoba ororo ase amatuko. Ing'a tindochi ng'a pigipigi nere erache kong'usueirwe ase eng'encho ecompany eye twachire office twanyora chigoire, ecompany eye ntobwate office mpaka Nairobi ntonyemayete ase ere, igo ntogenderete go communicate ebinto ebinge, communication ne entambe, pigipigi teiyo egosira, omonto obwate eloan akane eloan yago okore, oegwe egetabu kiago na enumber plate yago, intwe ntobwate any problem. Inkoripotera egetaseni kia Getembe korwa ase obogatagati bw'omochie obosongo ime y'Ekaunti ya Kisii. Erieta riane Isaiah Maobe.